Ad nawi deg-sen. Illa useqsi amezwaru, nekkni ḥatta tikwal, balak la ka iseqsi-ken, ttruḥun ttuɣalen-d, ṭṭuqten, ḥetta ma nɛawed-asen-id asmekti, ad nesmekti. Gma-tneɣ Ceɛban i Bgayet, iseqsay ccehṛ-agi, yenna-k ccehṛ-agi lfaḍil, i lmendad n ccehṛ-agi ameggaz, acu leḥwayeǧ, acu tɣawsiwin i yecbeḥ i lmumen, i ineslem, ad tent-yeǧǧ. Meɛna yezmer ixeddem-it di lechur iɛeddan, walakin i ccehṛ-agi ilaq ad ibedder iman-is, ad ibeṭṭel kra lɛadat akkenni ur yecbiḥen ara, yerna s-is ad igmer iman-is s sswab d ameqqran. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I tazwara, amek i d-tenniḍ, ad nkemmel, ncallah, ad nedɛu Rebbi wakken ad iqbel, yeɛni Remḍan, ad iqbel tuẓumin, ad iqbel lxir i ixeddem yiwen s zzyada n lajer u thawab, u ncallah ad t-yerr di lmizan n lḥasanat. Axaṭer amek i d-tezwareḍ awal, aggur n Remḍan d aggur ibeddu, amek i qqaren imusnawen, tazwara-ines d ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma n Ṛebbi sebḥanu i d-ittṣubbu deg waggur-agi n Remḍan. Talemmast-ines d lmeɣfira. Nekkni ma nebdu ad nuẓum ddurt tamezwarut, Ṛebbi sebḥanu ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines. Mbeɛd, skud yiwen ad yettkemmil kra n wussan, skud Ṛebbi sebḥanu ad d-ittṣubbu lmeɣfira, yeɛni yettsemmiḥ i yimdanen yuẓamen, i yeǧǧan, yeɛni ama d aman, ama d ccehwa, ama i wakken ad qerben ar Ṛebbi sebḥanu. Aggur n Remḍan, ma ad d-nas ad nwali a lḥaǧ, ad d-naf d aggur n ṛṛeḥma, d aggur n lbaraka, d aggur n lxir, d aggur n ssmaḥ, lmeɣfira, yiwen ad isemmeḥ, axaṭer Ṛebbi sebḥanu yettsemmiḥ. D aggur anda yeǧǧ lɛebd yakk ayen n dir. Wagi d aseqsi, d'ailleurs, i d-yusan, acu ilaq yiwen ad yeǧǧ deg waggur n Remḍan? Acu lumuṛ anda ilaq yiwen ad ten-yeǧǧ i wakken Ṛebbi sebḥanu ad iqbel ayen ad nexdem n lxedmat igerrzen, iqeɛden deg waggur n Remḍan? Axaṭer d aggur di lijtihad, d aggur armi semman-as imusnawen d aɣerbaz, d lakul i d-issufuɣen imdanen iqeɛden, yeṣfan, yeɛni imdanen yesɛan lixlaṣ, amdan, i wakken amzun ad tejtahdeḍ cwiya, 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 i wakken ad tawḍeḍ ar ayen yebɣa Ṛebbi sebḥanu, wa huwa ttaqwa. Xaṭer asmi d-yefreḍ fell-aneɣ Remḍan-agi, yenna-d à la fin: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yeɛni, لعلكم تتقون, yeɛni, bɣiɣ ad tawḍem ar yiwet n nnatija. Acu-tt, yeɛni, acu le résultat-agi, iswi? Ma yuẓam yiwen, ad yuɣal yeṣfa, yekkes ayen n dir. Tamezwarut, lḥaǧa i ilaq ad yeǧǧ, yenna-t-id Nnbi ucbiḥ, a lḥaǧ, di lḥadit-ines ṣṣaḥiḥ, الذي رواه الإمام البخاري, yenna-d: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Ak-iqqar win ur yettaǧǧan ara awal ɣef imdanen, askiddeb, ccahada n zzur, d awal, d lɣiba, d nnamima, axaṭer wigad-agi irkulli keččmen deg yiwen leḥram ameqqran. D iles i t-ixeddmen. Iles d amezwaru d win i ilaq ad iṭṭef yiwen yuẓamen a lḥaǧ. Ad yeǧǧ ayen, yeɛni, iḥeṛṛem Ṛebbi sebḥanu. Iḥeṛṛem nnamima. Iḥeṛṛem ad thedreḍ ɣef gma-k ayen n dir netta ulac-it. Iḥeṛṛem ad teskiddbeḍ ɣef gma-k. Iḥeṛṛem irk ugad-agi, keččini ad tiliḍ tuẓameḍ. Axaṭer wagi yessexṣar tuẓumin-nni n lɛebd. Wagi d amezwaru, atan lḥadit-agi waḍeḥ di lḥadit ṣṣaḥiḥ i d-isuffeɣ Limam Buxari. Anda nniḍen, daymen d lḥadit iṣeḥḥan: إذا كان صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، وإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم، إني صائم. Yenna-d Nnbi ucbiḥ, ma yella lɛebd yuẓam deg wass n Remḍan, yuẓam, yenna-d: لم يرفث. Yarfet-agi ur d-yenni ara awal yis lɛib, awal ixeṣren. Leɛruḍ. Hada, la, leɛruḍ. فلم يصخب, yenna-d: لم يرفث ولم يصخب. Yasxab d win yuẓafen, arama rubbama ad yergem, rubbama ad yuẓaf, ad d-yini n dir. Yeɛni ad d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ma yella lɛebd yuẓam, yeɛni yeṭṭef iman-is, ula ma yella lɛebd yusa-d i wakken ad k-id-innaɣ, i wakken ad d-yuẓaf fell-ak, i wakken rubbama ad k-d-issexṣer, ini-as: إني صائم. Uẓameɣ, maca f lmakla, yebɣa ad d-yini Nnbi ucbiḥ, yenna-as uẓameɣ, iles-iw yuẓam, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ayen ay yessexṣren Remḍan. Wagi d amezwaru, nezmer ad s-nsemmi d askiddeb, d lɣiba, d nnamima. D yiwen n lḥadit yebɣa ad d-ibeyyen Nnbi ucbiḥ, ad d-yini belli ila lɛebd yuẓam, lameɛna ur yettawi ara lajer n ṣṣawm-ines, tuẓumin-ines ur yesɛi ara lajer aṭas. Yenna-d: رب قائم حظه من قيامه السهر، ورب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. Yeqqar-d, walim yiwen yuẓamen, lameɛna yuẓam ara. Yuẓam ɣef acu? Yuẓam ɣef laẓ, ɣef fad. Ifud, yelluẓ, lameɛna yuẓam ara. Yeǧǧa iman-is akka, ur yeswi ara, ur yečči ara, lameɛna Ṛebbi sebḥanu ur t-yektib ara من الصائمين. Ɣef ayen ara xaṭer ur yeǧǧi ara ayen i ilaqen ad yeǧǧ. Ɣef annect-agi nekkni ma nuẓam, i wakken ad neǧǧ ayen i ilaqen ad t-neǧǧ من الأمور المحرمة. Lamer wis sin, lɛulama qqaren-d ccher Ramaḍan d tagnit i wakken yiwen yeɛni ad yawi lajer aṭas, ur tt-yettarra ara i ttijara. Axaṭer nekkni amek nettwali kul Remḍan, yiwen d afares di lumur n ddunit. Remḍan d lumur n laxert i yebɣa Rebbi sebḥanu. Yefka-t-id yiwen ubrid deg useggas, d aggur, i wakken ad nfares. Nnbi ucbiḥ yella yettfaras ccher Ramaḍan di tẓallit, di lɛibada, di Lqur'an, di ttarawiḥ, di lxir, di ṣṣadaqa, d ccher ur ilaq ara yiwen ad t-yessexdem di ttjara a lḥaǧ. D ccher ad yeǧǧ yiwen iḍes. Nekkni ad twaliḍ, akini iɣleb-iyi Remḍan, iɣleb-iyi axaṭer yusa-d yeɛni d azɣal, ad tafeḍ iṭṭes, mbeɛd iḍes-agi ad iṣubb lajer n Remḍan-ines. Ɣef ayen xaṭer ur yeɛtib ara, ur iḥuss ara ayen iḥuss win, yeɛni, illuẓen, ayen iḥuss win, yeɛni, ilaq ad nẓer belli Remḍan-agi d lijtihad, ilaq ad neǧǧ kra n lumur, ad d-nini i yettṣubbun lajer-ines. Ulamma yeqqim iṣeḥḥa Remḍan-ines, lameɛna lajer-ines iṣubb s waṭas. Ad iwexxer si ccahawat. Ɣef ayen xaṭer yessexṣar Remḍan a lḥaǧ. Ma tettwaliḍ ayen iḥerrem Rebbi sebḥanu, ama di tlawin, ama di ttelfaza, ama yessexṣar Remḍan, u aṭas i d-isteqsayen isteqsiyen-agi, nekkni ad d-nini labudda yiwen ad iwexxer. Asmi steqsayen Nnbi ucbiḥ ɣef ccahawat-agi akk, yenna-d win ur yezmiren ara ad yeṭṭef iman-is, ad iwexxer, ad ibɛed, i wakken ur yessexṣar ara Remḍan. Axaṭer wigad-agi yezmer lɛebd ad yessexṣer Remḍan-ines. Kadalika yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lḥaǧ wakken ad iwexxer, ma yella d ttaǧer ur yeskiddib ara a lḥaǧ. Ad tafeḍ ttaǧer di Remḍan ad yettgalla, ad yettgalla ɣef sselɛa. Limin ḥanet. Limin lḥanet, u ad yeskiddeb. Wagi di Remḍan. Alors que di Remḍan ilaq ad iruḥ ad iṣeddeq. Mačči d amek i d-nenna ad ifareṣ tagnit i wakken ad yawi idrimen n leḥram, mačči même pas n leḥlal. Wagi kadalika d ayen i ilaq ad ibɛed yiwen fell-as, lɛebd ma yili yuẓam. D widak-agi irkelli teqriben i d-hedren fell-asen imusnawen, ama d lumur yeɛni i icudden ar yiles, ama lumur i icudden ar ccahwat-ines, ama lumur ur yessexṣaren ara wakken ttṣubbun lajer n Remḍan. Ɣef annect-agi nekkni, ncallah, yiwen ad ifareṣ tagnit i wakken ad iwali iberdan nniḍen i yessalayen lujur imeqqraḥanen i Remḍan. Ad k-yeɛfu Rebbi, xerṣum timsal-agi, xerṣum, xerṣum, ad yeṭṭef yiwen iles-is ɣef usfuti. Tikwal qqaren-as asfuti, walakin d agezzar. Netta d agezzar, mačči d asfuti kan. Weltma-tneɣ Dalila i Tizi Wezzu testeqsay-d tura, acu i ilaqen ad t-yexdem yiwen zzyada ɣef wayen i nxeddem, ssnen-t akk lɣaci, acu i ilaqen ad t-yexdem yiwen i lmendad ccher-agi, meɛna lḥaǧat i yezeggiden i ttwab, zeggiden i lḥasanat. Ṣaḥiḥ, lḥaǧ, nekkni amek i neẓra daymen lqudwa-nneɣ, luswa-nneɣ d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma d-nas ad naf Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettheggid di Remḍan daymen, ula Ceɛban yella ihedder-d aṭas fell-as, ɣef ayɣer? I wakken ad yili listiɛdad, am unqar, yiwen ad yili prédisposé, nafsiyen, wa maddiyen, wa ijtimaɛiyen, usariyen, ad iheggi akk iman-is, ad iheggi tawacult-ines, ad iheggi, u akka, ula d nekkni, akk timnaḍin, ama n Lezzayer, ama n Leqbayel, ttheggin-d i Remḍan, ttaken-as azal-is, azal ameqqraḥan, qqaren-as d taxatemt n Remḍan, ttwalin lḥaǧa icebḥen, xeddmen-tt, ttbeddilen rubbama axxam, yeɛni ssiriden irkelli. D aggur n lbaraka. D aggur n lbaraka, d aggur n ṛṛeḥma, amek i d-nezwar awal, d aggur i d-ittawin lxir i tmurt, i twaculin, i yimdanen. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yella, amek i d-nenna, yeqqar-asen-d atan yusa-ken-id yiwen d inebgi, d inebgi wagi, d inebgi, ḍayf. D inebgi lḥerma. D inebgi lḥerma, yeqqar-asen inebgi-agi ilaq ad t-id-testeqblem amek i ilaq. Ilaq, yeɛni, ad tilim tferḥem tamezwarut, ad tferḥeḍ s-is. Nekni, ccher Ramaḍan, ulac win ur iferḥen ara s-is, a lḥaǧ, axaṭer d ccher, d aggur n lbaraka, d aggur i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, d aggur i yettsemmiḥ aṭas Ṛebbi sebḥanu deg-s, anda ittekkes-d ula d widak yuklalen i wakken ad kecmen ar times, يعتق, yeɛni rriqab di Remḍan, ittcuddu ccayaṭin, ittcuddu-ten irkelli i wakken ur ṭurrun ara lɛibad. Yetteɣlaq tiwwura n Remḍan, itteldi tiwwura n lǧennet. Amzun ad d-tessawal lǧennet i wigad yuẓamen, atan Ṛebbi ihegga-awen-d amekkan-nwen, d amekkan igerrzen, yelhan, وهي الجنة. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yernu ixeddem aṭas n ssunan. Tamezwarut, iḥeyyu-d, amek i neẓra, aggur n Remḍan s lɛibada. Tamezwarut ukk d lɛibada, yettak awelleh-ines ar lɛibada. U yeqqar-d deg yiwen lḥadit, Ǧebril ɛalayhi ssalam yettṣubbu-d, yesɣar Nnbi ucbiḥ Lqur'an Lkarim. Yesɣar-it, yeqqar-as ɛawed-d, armi yenna-d belli deg sin iberdan, yeɛni yeɣra fell-as awal n Ṛebbi, aggur n Remḍan aneggaru i yuẓam Nnbi ucbiḥ. Sin iberdan yesɣer-it Lqur'an Lkarim. Nnesxa yesɣer-as-d yiwen ubrid, sin iberdan. Nekkni neqqar sin iberdan, ad nini yiwen ubrid, ad iɣer yiwen ubrid, xerṣum. Nnesxa, xerṣum, yiwen ubrid ad iɣer awal n Ṛebbi sebḥanu. Mu yeɣra ara ad s-isemḥes. Mu yeɣra ara s-isemḥes. Akka, akka, llan ttawilat s waṭas. Lamer wis sin i yella Nnbi ucbiḥ i yella ixeddem, iḥeyyu-d iḍ. Iḍ, lmeɛna-ines taẓallit. Mi d-nehder ɣef awal n Ṛebbi, kadalika taẓallit. Yella, yeɛni, yeqqar-asen, ḥafḍem, ḥerzem taẓallit di Remḍan. Ruḥem ar leǧwameɛ, ẓallem s zzyada, umi neqqar nnawafil, ttahajjud, qiyam lleyl, ttarawiḥ. Yeɛni, d taẓallit. Ccher Ramaḍan, ccher n Lqur'an Lkarim, ki d-yenna Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, شهر رمضان شهر القرآن, u Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-yas kadalika, شهر رمضان شهر الصلاة, d taẓallit, ad d-iḥyu. Wagi d lamer wis sin. Lamer wis tlata yettkettir aṭas Nnbi ucbiḥ, yella ṣṣadaqa. Yella yettṣeddiq ayen ur yettṣeddiq ara deg wagguren nniḍen. Armi d-qqaren lɛulama, yella ama d-tiniḍ d abeḥri-nni akken i d-iṣuḍen akkagi, asemmaḍ i d-ittawin lxir. كان يعني ينفق النبي صلى الله عليه وسلم، يكثر النفقة. Yella yeqqar-asen, ma yella yiwen, yeɛni, isefter, yefka, yeɛni, aɛeqqa n ttmer i yiwen yuẓamen, كأنه صام مرة ثانية. Amzun yesɛa lajer n yiwen yuẓamen nniḍen. Yeɛni, Ṛebbi ak-yefk lajer-inek i tuẓameḍ, ak-yernu lajer n win akkenni umi tefkiḍ aɛeqqa n ttmer. Yenna-yasen, win yufan ara ulama nneṣ n uɛeqqa n ttmer, maɛlic. Lamer wis tlata yella Nnbi ucbiḥ, ma d-yas lweqt, yeɛni, wakken ad yerreẓ Remḍan, ideɛɛu ddeɛwat lxir aṭas, axaṭer دعاء الصائم مستجاب. للصائم، يعني، دعوة لا ترد. Ṛebbi sebḥanu, ma tuẓameḍ ad terẓeḍ akkenni, ad terẓeḍ akkenni, ad tedɛuḍ ddeɛwat, tedɛuḍ i baba-k, i yemma-k, tedɛuḍ i yinselmen, tedɛuḍ i warraw-ik, ad tedɛuḍ i tmurt, ad tedɛuḍ ddeɛwat, aṭas n ddeɛwat, ur ilaq ara yiwen ad yettu, ad idɛu, ad idɛu kadalika i wigad, yeɛni, ihelken, widak yellan di les hôpitaux, wigad i umi d-ifka Ṛebbi aṭṭan, i wakken Ṛebbi ad ten-icfu. Wagi i la ixeddem. Wala yettɛeǧǧil, yeɛni ma yedden kan, ccix, ma yedden, bien sûr, ad npréciser, ma yedden, ikcem-d lweqt, ad yebdu ad yerreẓ Remḍan, mbeɛd ad iruḥ ad yeẓẓal taẓallit n lmeɣreb, mbeɛd ad yuɣal, ad yuɣal i wakken ad ifṭer. Akka i ixeddem Nnbi ucbiḥ. Yella yettwexxir ssḥur. Ssḥur yettwexxir-it, yeqqar-asen: "إن في السحور بركة." Baraka. Ini-asen: "Seḥḥrem." Axaṭer di ssḥur yettak Ṛebbi lbaraka, yettak, yeɛni, afud, yettak lqewwa i lbadan, u ad d-tekkreḍ ad tẓalleḍ taẓallit n lefjer, akkagi ad d-tawiḍ lbaraka nniḍen. Aṭas n ssunan. Yella Nnabi صلى الله عليه وسلم merra merra ad d-yawi widak yuẓamen ad fṭren yid-s, i wakken taɛum lbaraka deg yexxamen, ula ma ur d-tewwiḍ ara irkelli, awi-yas i win amek i d-nenna, ama d ameɣbun, ama d agujil, ama, axaṭer d ccher, ilaq yiwen amek i d-nenna ad iprofiti di laǧer, d ccher تتضاعف الحسنات. Lḥasana, armi d-nnan kra imusnawen, lferḍ yettarra-tt Ṛebbi mi'at n lferḍ. Ssunna ad tt-yerr Ṛebbi laǧer-ines d laǧer n lferḍ. Mačči kif kif am igguren nniḍen. Ɣef wannect-agi Nnabi صلى الله عليه وسلم yella aṭas, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, n ssunan i d-iḥeyyu di ccher Ramaḍan. Yella ula d axxam-is, deg uxxam-is, tawacult-ines, iqeṭṭu-yasen-d a lḥaǧ. Ur yelli ara, yeɛni, d amecḥaḥ. Illa ma d ccher Ramaḍan, ad sen-d-iqḍu i wakken ad issefreḥ tawacult-ines, u xayru ṣadaqatin, ṣadaqa ma nenna-d ɣef imeɣban, ɣef igujilen, ṣadaqa yelhan ukli, ṣadaqa n wexxam-ik. Ɣef wacul-ik. Ɣef wacul-ik. Ɣef wannect-agi, yiwen ad iwesseɛ, ad ikter, am yeqqar-agi, ṣadaqa ɣef wexxam-is, i wakken Rebbi ad d-iṣubb lbaraka deg wexxam-is. D wigad-agi d ssunan irkelli, ilaq ad neḥyu aggur n Remḍan s lxir ameqqran. Axaṭer skud nekni nesɛa nniya-agi a lḥaǧ, Rebbi sebḥanu ad d-iṣubb lbaraka-ines. Skud nniya, nniya akk i d ṣṣeḥ. Ma yella newwi-d nniya-agi deg waggur n Remḍan, Rebbi sebḥanu ad ibarek di lewqat-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Aseqsi d-iteddun deg gma-tneɣ Nureddin, temnaḍt-inna n Fransa, iseqsay, wagi d aggur d ameqqran. Yenna-k, hal win ur yettẓallan ara, ṣṣyam-is yebṭel, balak wagi yesla i lehdur-agi, akken win ur yettuẓumen ara, win ur yettẓallan ara, Remḍan-is ur yewwiḍ ara. Meɛna, akken d tawwurt deg yifri-nni ugrireb ar ǧahennama i ttlin lɛibad-agi, win yettuẓumen ur yettẓalla ara. Qqaren belli, llan wid i d-yeqqaren belli ur yewwiḍ ara. Yiwwas seqsan yiwen lɛalem, a lḥaǧ, aseqsi am wagi, ini-as acu ad d-tiniḍ deg win ur yettẓallan ara, uqbel ad nehder ɣef win ur yettẓallan ara, yettuẓam. Ini-as kečči lxedma-inek, ini-as cciṭan i yettḥewwisen wagi ad t-yawi ar ǧahennama, yak akka. Ini-as kečči ccɣel-ik ad t-id-tawiḍ ar lǧennet. Ad t-tmenɛeḍ. D wagi d aseqsi i d-testeqsiḍ, amek lɛebd-agi ad t-id-tmenɛeḍ. Amek ad t-id-tmenɛeḍ i wakken ur ikeččem ara ar times. Wagi kan ɣef acu ad tḥewwseḍ kečč. Tettḥewwiseḍ ara ass-a ad ikcem akka neɣ akka. Wali amek wagi ad t-id-tmenɛeḍ i wakken ur yettruḥu ara ɣer times. Nekkni ad d-nini wagi amek i s-yenna yiwen n lɛalem. Yesɛa yiwen n lfil, yiwen n lxiḍ icudd-it ar Rebbi sebḥanu. Isem-is Remḍan. Icudd, yeɛni yesɛa ul-is mazal lxir deg-s, atan icudd ar Rebbi sebḥanu, idɛu Rebbi axaṭer yuẓam. Remḍan-ines iṣeḥḥa, tagi d tamezwarut. Wagi d lqawl yakk n lɛulama imeqqranen. Imam Malik, Ccafiɛi, Imam Abu Ḥanifa, yakk lǧumhur, ǧumhur lɛulama, qqaren-d ṣṣum-ines iṣeḥḥa axaṭer d ineslem. Madam d ineslem, yumen, yuẓam s nniya, yuẓam axaṭer Rebbi yefreḍ-d fell-as i wakken ad yuẓam, ṣṣum-ines ṣaḥiḥ, wagi ad nebdu s-is. Lamer wis sin, ma yella tura yeǧǧa yiwet n lfariḍa, nekkni ad s-nedɛu di ccher Ramaḍan am wagi, ncallah Rebbi ad ikemmel i wakken ad s-yesser. Aṭas i yellan akkagi uɣalen ttẓallan a lḥaǧ. Ɣef ayɣer? Axaṭer sɛan aḍar di ddin, sɛan nniya, sɛan yiwen n lxiḍ amek i d-nenna icudd ar Rebbi sebḥanu. Wagi ma ad nernu ad s-nedɛu nekkni, atan ad s-d-nernu aḍar-nni wis sin, i wakken ad t-id-nẓaẓ ar tẓallit. U ma yella twalaḍ yiwen yettuẓum akkagi, tuẓumin-agi d lferḍ ameqqraḥan, d lferḍ ameqqraḥan i iweɛren, u ad tafeḍ yiwen ma yuẓam, sik yesɛa lxir, yesɛa liman, yebɣa ad d-iniɣ a lḥaǧ, yesɛa liman deg wul-is. Win yesɛan liman, tôt ou tard, ass-a neɣ azekka ad tafeḍ ad yuɣal. Ad yuɣal, ad yeẓẓal, ad ikemmel. Taẓallit-agi, amek i tesqɛad amdan? Amek i d-yenna Rebbi sebḥanu, "Wa aqimi ṣṣalat, inna ṣṣalata tanha ɛani lfaḥca'i wal munkar." I d-yenna ɣef Remḍan-agi, d-yenna, "Kutiba ɛalaykum ṣṣiyam", fi axir, "lɛallakum tattaqun." Irkelli d tiɣawsawin, irkelli c'est des moyens, voilà, i wakken ad iṣeggem lɛebd iman-is. Wagi, ncallah, ṣṣawm-ines meqbul, yakk imusnawen imeqqraḥanen, ncallah Rebbi ad yehdu lxelq-ines, u d netta i d-ittehdin, mačči d nekkni. Amek i d-yusa di yiwen n lḥadit, "Qulub lɛibad bayna usbuɛay ṛṛeḥman yuqallibuha kayfa yaca." Yakk ulawen, atnad gar ifassen n Rebbi sebḥanu. Mačči gar ufus-ik keččini, neɣ nekkini, neɣ wayeḍ nniḍen, bac kan neḥkem, wagi atan yeffeɣ i ubrid, wagi atan ad ikcem ar times. Abadan. Ilaq akk ad nessexdem lḥukm-agi, ad neḥkem ɣef yimdanen. Ilaq nekkni ad nexdem lmejhud i wakken ad ten-id-nawi, amek yeqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeqqar-asen, innama nekkini, yeqqar-asen, ccɣel izan, qrib ad ɣlin di times, nekk ad ten-ttḥawazeɣ, ad sen-xeddmeɣ akkagi i wakken ur ɣellin ara di times. D tagi d la fonction, d wagi i d lwaḍifa n lanbiya, lwaḍifa nexdem nekkni. Ad nwali amek medden ur ɣellin ara ar times, d'abord s ttawil, yiwet yiwet, s ddeɛwa lxir, ma yella yiwen yuẓam akka ad yernu ad idɛu, i wakken Rebbi sebḥanu ad yehdu lɛibad-ines merra. Idda-d akken kra umeslay ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, finna yeggulen akken ɣef yiwen, inna-as, wagi d ǧahennama ad t-yeččen. Akka, yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas, "Hal caqaqta ɛala qalbihi?" Yenna-yas, "Est-ce que twalaḍ ayen yellan deg wul-is?" Akka, yebɣa ad d-yini, nekkni la neḥkum ɛala nnas, ur nkeččem ara deg wulawen n yimdanen, nekkni ad nwali ayen i d-ibanen, u ad nketter ddeɛwat. I ṣṣalḥin zik, d ddeɛwat s wacu Rebbi yestajeb-d, yettwali ulawen. Ma iwali ul n lɛebd yeṣfa, iḥemmel lxir i gma-s, n ṣṣeḥ, axaṭer n iḥemmel-it, Ṛebbi subḥanahu ad d-istajeb i dduɛa-ines. Yerna akken tefka aseqsi, ad t-id-tekcem. Ticki yiwen, ad s-yini i yiwen, ay aɛdaw n Ṛebbi, ay akafriw, teffɣeḍ iberdan, yerna taggara-inek lǧahennama. Hel issas-d iman-is sswab ma yufa-tt-id? Ṣṣeḥ atan d wagi d aɛdaw n Ṛebbi, d ṣṣeḥ, iffeɣ iberdan, ḥaca tixnunasin i ixeddem. Hel yewwi-d sswab iman-is? Ma iṣeḥḥa ayen i d-yenna akka. U ma iṣeḥḥa ara, acu ad d-isbib iman-is? Ad d-uɣal amek i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: من قال لصاحبه أنت كذا وليس فيه عادت إليه. Ad d-uɣal ar ɣur-s lleɛna, ad d-uɣal ar ɣur-s tameslayt-nni, ameslay-nni ad d-uɣal ar ɣur-s, d netta ad tt-ibibben yawm lqiyama. Ɣef annect-agi, iwacu? Ttwab ulac. Ttwab ulac, en plus ma d-tawiḍ ddnub ameqqran. Donc, yiwen ur yettwali ara wigad-agi n lḥaǧ irkelli, ama yeǧǧa, wali kan amek ad tedɛuḍ i wakken, ulac win yesɛan ara di twacult-ines tameqqrant n lḥaǧ, yiwen ad tafeḍ ur yettẓalla ara. Tfehmeḍ-iyi? Walakin daymen s lmuɛamala, s ddeɛwat n lxir, ad d-yuɣal bi'idnillah, ncallah. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, a ccix. Amin. Aseqsi aneggaru, i 3 dqayeq i d-yeqqimen akka. Weltma-tneɣ Ǧamila, i temnaḍt-inna n Bumerdas, testeqsay, akken aseqsi-agi daymen yettuɣal-d, yenna-k, win yettun, yečča i Remḍan, d acu i t-ilezmen? Tura nekkni neẓra Limam Malik, lḥaǧ, nekkni ntabaɛ lmedheb lmaliki. Lmedheb lmaliki ifṣel tamsalt. Yenna-d ma di lferḍ, am Remḍan, am wagi aql-aneɣ, yettu, yečča neɣ yeswa, ad s-iɛawed ass-nni, ad s-iɛawed, ad t-ikemmel, bien sûr, ad ikemmel ass-nni ur t-isett ara, ur yettruḥ ad yečč. Ma yekfa Remḍan, ad s-iɛawed ass-nni, ad s-iɛawed i la journée-nni i yettu. Ma yella di ssunna, nekkni aql-aneɣ di Remḍan. Ma yella di ssunna, di nnafila, dinna yeqqar-d, yettawi-d lḥadit-nni n Nnbi ucbiḥ, yeɛni, من نسي فإن الله قد أفطره، yeɛni, رزق ساقه الله إليه. D lmalaykat i s-iswen. D lmalaykat i s-iswen, voilà. Winna yeqqar-d ur s-ittɛawad ara, xaṭer d nnafila. Ma yella di lferḍ, yettferriq, yeqqar-d yesɛa lqadasa, ad iɛass yiwen iman-is, ad ikunsentri, ur ilaq ara ad yettu, ihegga iman-is, ma yella yettu, maɛlic, walakin ad s-iɛawed ass-nni. Wagi d ṛṛay n Limam Malik, llan larat nniḍen, walakin d wagi s wacu. Hel ticki yefḍer akkenni, mbeɛd iḥuss belli yeɣleḍ, ad ikemmel lmakla ass-nni yeqqimen, neɣ ad yeḥbes? Nenna-d a lḥaǧ ad yeḥbes, ur yezmir akken ad yuɣal yeɛmed, winna atan ḥram. Ilaq ad ikemmel. Atan karṭat, karṭat, ad s-kemmleɣ. Ala, ala, wagi d Remḍan, wagi kan meqqar d ssunna, kan meqqar d ssunna peut-être, ma d Remḍan, ala. Ad iḥbes, ad iḥbes, ad t-yuẓam, ad t-ikemmel, mi yekfa Remḍan, ad s-iɛawed ass-nni, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad yetqebbel minnu. Yeɛni, tewjeb, am wakken i tewjeb nniya i lfariḍa akked nnafila i Remḍan-agi, ad ibeyyet yiwen. Yiwen, amek i neẓra, Remḍan, skud ma d-ikcem, yesɛa yiwen n nniya ɣef uggur s lekmal, s lekmal, nniya yiwet tekfi ar imusnawen. Donc, nekkni mi d-yebda Remḍan, ass amezwaru, yewwi-d nniya ad yuẓam ccher s lekmal-is, yekfi nniya i uggur irkelli, mačči obligé chaque jour ad d-ittawi nniya. Abadan, ma asma ad iɛawed yiwwas-nni, winna wi ilaq-as, axaṭer yegzem-it s lɛid, donc asma ad d-yawi nniya wakken ad iɛawed winna, ilaq ad d-yawi nniya belli d aɣram i d-iɣrem, mačči d ssunna, winna ilaq-as nniya ar imusnawen, ayen ad tɛawdeḍ ilaq-as nniya. Ama aggur n Remḍan s lekmal-is, ar Limam Malik, u Lmaliki irkelli, qqaren-d yekfi ad tili nniya yiwet, axaṭer aggur d yiwen, u Ṛebbi sebḥanu mi d-ifreḍ fell-aneɣ, ifreḍ-d ɣef uggur, yenna-d yeɛni win ay iwalin aggur-agi, ad t-yuẓam. Donc d yiwet n lɛibada, temlal, xas akken nfeṭṭer ɣef lmeɣreb, lameɛna d aggur ad nettuẓum, ur nezmir ad t-nkupi, ur nezmir ad nuẓam yiwwas, ad neǧǧ yiwwas, ṣafi d yiwet n lɛibada ɣef tikkelt, neqqar-as cahru Ramaḍan, d aggur n Remḍan, tuẓumin n uggur n Remḍan. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ad d-tuɣaleḍ, yerna aytmaten-nneɣ, i lmendad-agi deg uggur n Remḍan, daymen ad nebdu, ad nessegri s ddeɛwa lxir, ncallah. Ad iǧɛel Ṛebbi, ncallah, ccehr-agi, ccehr lbaraka, ccehr d aggur a ɣ-id-yawin, a ɣ-isqewwi deg-sen Sidi Ṛebbi nniya-nneɣ, yerna d aggur a isemlil tasa d wi turew, d aggur ad isersen lxir, d aggur ad isersen lehna, yerna, ncallah, taggara-ines d lǧaiza-nni, d arraz-nni a ɣ-id-ifk Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Qbel ad nsali nnuba-agi, daymen nesmekti l'adresse l'email, tacerɛit@untv point DZ. Ad nemlil ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله.